Okondedwa omvera, tikuthokozeni potsegula wailesi yanu ya YouTube ya Nyasa VoiceBox, pamene timakhala ndithu ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabweranso ndi mzika yokhudzidwa. Iwowa ndithu akuoneka kuti amasapota chipani cha United Democratic Front komanso olemekezeka Atupele Muluzi, amene padakali pano zikuoneka kuti apikisana nawo kuti akakhale mtsogoleri wa chipanichi komanso kuti adzapikisane nawo pa chisankho cha 2025 kuti adzakhale mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Ndiye iwo ndithu akunenetsa kuti mwa Atupele Muluzi muli utsogoleri. Ndiye iwo apereka zifukwa zosiyanasiyana monga kuti maphunziro ake komanso experience yake. Tikudziwa kuti Atupele Muluzi ndithu ndi mwana wa a president akale opuma, amenewa ndithu ndi Dr Bakili Muluzi, komanso iyeyo anagwirapo ntchito ngati nduna yoona maunduna osiyanasiyana kuno ku Malawi, kuphatikiziraponso unduna wa zachuma ndi unduna wa zaumoyo, ndipo anakhalaponso ndithu phungu wa nyumba ya malamulo ku boma la Machinga. Nde iwo akunena kuti experience yonseyi komanso maphunziro a Atupele Muluzi ndi omuyenereza kuti atha kukhala mtsogoleri wabwino wa dziko lino la Malawi. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti akulu amenewa akuti bwanji pa za Atupele Muluzi ngati mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Kodi mukugwirizana nazo kuti olemekezeka a Atupele Muluzi akhoza kudzatenga dziko lino ndikulipitsa pena, kapena inuyo simukugwirizana nazo zimenezo? Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Ine ndikugwirizana nazo, ine ndikugwirizana nazo mu njira iyi. Atupele Muluzi, bambo ake anali wandale. Iye Atupele Muluzi kuchokera ali wang'ono nayenso anakatenga maphunziro ake kuti nayenso, inenso ndikhalanso wandale, kusatira mapazi a bambo ake. Ndipo iye waziphunzira ndale, wakatenga maphunziro okhuzana ndi za ndale, mwangati kukhala economics, kuziwa zakukayendesedwe ka chuma, kuziwa kayendesedwe ka zinthu zina, kapena malamulo amati bwanji, ndi kukatenga law. Ndi Atupele ameneyo, ndi anakatenga madigiri amene aja okhuzana ndi za ndale, kuti munthu azikhala kuti akuziwa economics kuti imayenda bwanji, ngati mmene alili Kabambe, nayenso ndi woziwa za economy. Ndiye zimasiyana kwambiri munthu yemwe anakatenga degree ya udoctor, mwangati amanganya, ndiye kuti akaloweza ndale, zimakhala zosiyana. Ndiye ine ndikugwirizana nazo kuti Atupele Muluzi ndi woyenera, chifukwa kuti chikhumbokhumbo chakecho ndi ambition yake ndi maphunziro ake ndi zogwirizana. Nchifukwa chake mutati muone, Atupele Muluzi kusankhidwa kukhala ndi kukhala unduna osiyana wina uliwonse, amayendesa bwino. Chifukwa chani? Chifukwa iyeyo ali ndi maphunziro ogwirizana ndi zimenezo za politics izo. Maphunziro anakachita bwino zokhuzana ndi zimenezo. Ndeno nchifukwa chake munthu uja amachita bwino. Mutati muone, atsogoleri amene amachita bwino kwambiri ndi atsogoleri amene ali wophunzira bwino pamaro malamulo, akhale kuti amaziwa. Ndiye ine ndikugwirizana nazo zokuti Atupele Muluzi ndi woyenera kwambiri kwakukulu kukhala mtsogoleri. Koma vuto la ku Malawi ndi lakuti anthu ambiri ndi osaphunzira, anthu ophunzira ndi ochepa. Ndi anthu amene ophunzira amatha kupanga chiganizo chabwino, koma anthu osaphunzira chiganizo chabwino chimavuta kuti achipange, ndipo kuti azindikire kuti izi ndi zabwino pamatenga nthawi. Pamafunika civic education, excuse me, pamafunika civic education kwa anthu osaphunzira. Kwa anthu ophunzira, chiganizo amachiganiza mwansangansanga, amaziwa kuti umu muli nzeru umu. Nchifukwa chani ine ndikunena kuti Mr Kabambe ali ndi kuthekera kulamulira dziko? Si m'bale wanga, si wa chipani changa, ine ndi wa UDF. Koma bwanji chifukwa ya ndampanga appoint? Chifukwa kuti ali ndi kuthekera, nanenso ndikutha kuona. Komano kuti amakhala ndi long side yomwe komwe munthu umakhala kwakuti anthu athe kukumvesesa ndi athe kukuvotera. Ndi Dr Kabambe aja ku DPP kuja, mukanakhala kuti iniyo ndi anthu amasomphenya woona, mukanamutenga Kabambe uja kuti asinthane ndi Peter Mutharika. Peter Mutharika nayenso ndi wophunzira bwino. Nchifukwa chake ngakhale atasiya chipani chija, malemu aja anachitatu kumwalira, sikuti anachita kumusiyira Peter Mutharika. Anangolowa ndi mbava zomwe zinabera mavoti mu nthawi imene sitingatchule kuti ndani amene anabera mavoti. chifukwa chakuti tikhoza kuwulula zinthu zambirimbiri. Anaberedwa mavoti Peter Mutharika ndikulowa pamene paja. Ndiye chifukwa chakuti Peter Mutharika anali ndi kuthekera, anali ndi umunthu wa usogoleri, anali ndi kamtima ka usogoleri, anthu amene amaononga ndi amene anali omuzungulira iye, anakwanisa kulamulira dziko lija mwabwinoko. Koma anthu amene anamuzungulira ndi amene amaononga zinthu. Nchifukwa chake lero lino anthu akuti bolani apita aja, zikutero. Koma kukakhala kuti Atupele Muluzi, Atupele Muluzi ali ndi kuthekera wakulamula dziko lija, komano kuti side yomwe ali ndi nthawi imeneja akagulu kobera mavoti kaja komwe kanazabera nthawi ya Peter Mutharikayo, kanabera mavoti a Peter, a Atupele Muluzi. Ndiyeno Atupele Muluzi sanapeze mavoti eyetu, anaberedwa. Woberedwayo ndi anthu Atupeleyo. Ndeno Atupele Muluzi ali pa struggle kuti alibe komwe akhoza kukhazikika bwino, ndikuti kumeneko ndikutha kumuvotera bwinobwino, ndikumuona kuti nayenso angachite bwanji. Chifukwa kuti Peter Mutharika ife sitimamuziwa, tamuziwa chifukwa chokuti atalowa pamene pajapo atagwirizana ndi ena ake, mbava zoziwa kubera mavoti, ndiye kulowa pamene paja. Fatu kunja kuno kuli anthu oziwa kubera mavoti. Kaletu timadalira uchene amati ndani, Humphrey Mvula, nanga tisimukuziwa nthawi ya acheya amene amaziwa kupita ku tally center ndimakasokoneza mavoti anali Humphrey Mvula. Apapa ndikhoza kunena molakwika kaya moona, Chilima malemu, mzimu wawo uuse mumtendere, nawonsonso anali kaswiri woziwa kusokoneza mavoti. Nchifukwa kawo anthu achikangawawa amamuopa koopsa, amamuopa Chilima kuti na tikangomusiyira moyo uyu, tikangomusiyira moyo uyu akayime pake, akayime payekha, ndithudi kumene kwa akabera mavoti mpaka na akazawina. Ndi zomwe amaziwa zimene anthu ofunikira mdziko muno alipo, koma mpata wokuti akalamulire kumakhala kovuta. Ndiye ndikunena izi lero, akabambe, Atupele Muluzi, anthu amene ndi ofunikira kwambiri, akhoza kulamula dziko lija momveka bwino, chifukwa amaoneka akayika pamalo ndikuwauza kuti gwirani ntchito iyi, ndipo di amayigwira. Kabambewo yonsonso anamuyika kukhala reserve governor ndipo anaoneka. Atupele Muluzi wakhala minister of economy, minister of finance, ndipo anaoneka. Ndiponso wakhala minister of home affairs. Lero anthu ngati akunyauda ndi ma ID, ID major ndi plan yomwe anapita kukapanga plan kupita maiko akunja ndi kukayipanga draft. Lero lino ndikumakhala ndi ma ID ku Malawi. Ku Malawi kunalibe ma ID long time, kunalibe ma ID. Nde ine ndikugwirizana naye mfundo yomwe akunena kuti Atupele Muluzi ndi woyenera kwambiri kukhala mtsogoleri, koma vuto ndilokuti anthu timayang'ana kuti ameyo cha bambo ake anali mtsogoleri, ameyo cha bambo ake anawononga, ndiye kuti naye sazawononga. Zimenezo munazimva kutiko zokuti nangati bambo ako ali wakuba iwenso wakuba, nangati bambo ako ali wabwino iwenso wabwino, nangati bambo ako amaziwa kuthamanga iwenso umaziwa kuthamanga, nangati bambo ako amaziwa kukwera mtengo iwenso umaziwa kukwera mtengo? Munamva koko zimene? Munthu amatha kukhala wosiyana career, bambo ako ndi iweyo. Iweyo umatha kukhala munthu waluso kwambiri kuposa bambo ako, zimene Mulungu amakupasira mphaso. Ndiye muziona lero lino Atupele Muluzi amatha kuyankhula kunena kuti ine ndale zonyozana sindikufuna, ndale zotukwanizana sindikufuna, zomwe zili zosiyana ndi bambo ake. Bambo ake amakhulupirira ndale zonyozana, amati akayima pamene pajapo ndikumapereka matizi, kaya zinali majokes, kaya sinali kunyoza, kaya kunali mnthabwala chabe, amatha pamene pajapo kumunyoza vice president wake ndani uyu Malewezi, ndikumunyoza Mpinganjira, ndikumunyoza Tembo, ndikulalata pamene pajapo. Koma Atupele Muluzi simuzampeza akuyima pa msonkhano ndikuwanyoza achakwera kapena kuwanyoza achi uchene, kuwanyoza azipani zina. Zosatheka, chifukwa choti anthu ndi osiyana. Ndiye lero lino chifukwa cha jealous kumanena anthu mabwera ndi speech kumanena kuti okhaokhawo azingokhalira m'mipando, okhaokhawo osayika ena, zimene zokutizo okhaokhawo, pomwe mukuziwa kuti mmene mumu muli usogoleri, zomati okhaokhawo azingokhalira mmapangisa mmafowokesa anthu. Anthu amalephera kuvotera munthu yokuti akhoza kukonza dziko, koma mmanena kuti zokhazokhazo tisinthe. Ndi izi ndi zomwe munasintha nazozi ndi kukayika chikangawa. Kumanena kuti Atupele Muluzi anakuwuzani momveka bwino kunena kuti anthu awa sanakhalepo mboma, alibe experience ina iliyonse yoyendesa boma, ndipo akangolowa mmene momo azingokhaliramo kukangana mpakana azatulukamo. Ife taziona. Anthu anayamba kukangana ali kunjamba asanalowe. Malemu Chilima ndi Achakwera anayamba kukangana kunjamba. "Hey, mukazawina muja, kenako muza ndipasa udindo ndine, hey, mukazapanga muja." Ndiye kuti anthu aja anali ofunisisa udindo, cholinga chokuti, ndiponso mpaka na malemu anachita kunena kuti, "Ndikufuna mpando wa komwe kuli ndalama, kumukandipase ine." Ndipo anampasadi mpando umeja, koma 2 3 days anachosanako, anaona kuti kumeja ndalama zimasowa. Maonatu, ndiye zinthu zina zimukamaunikira, muziunikira kwakuti anthu aja azitha kutola mfundo zomwe mukukamba. Kwathu kuja vuto lomwe lagona ndi jealous pakati pomwe paja. Nthawi yomweja malemu aja asanamwalire, anthu mmanena, "Hey, asamuyike m'bale wakeyo, anakamutenga Peter Mutharika cholinga chakuti amusiyire udindo." Munayiwala kuti Peter Mutharikayo muli mphaso ya usogoleri mwa Peter Mutharika, koma chifukwa chakuti panachitikanso style ina yakuti Mulungu muone kuti mwa Peter Mutharika muli usogoleri, nchifukwa chake panachitika Mulungu anangochita kamfilimu kena kake ndikuza kaphatikizana munthu yemwe oziwa kubera mavoti ndikukamvera chiujeni chiujeni Peter Mutharika ndikuberedwa mavoti, ndikulowa mboma mosadziwika bwinobwino. Anthu ndikuti, "Hii, zatheka bwanji?" Ndiye analowatu, koma anthu mmanyoza pamene pajapo nena kuti Peter Bingu wa Mutharika akhale president, zizi siza ufumu, siza ku family iyayi, manena choncho. Ndiye koma zinatheka mphamvu ya Mulungu, mpaka na Peter Mutharika analowa. Atalowa pamene pajapo, munthu anapanga zitukuko zosiyanasiyana, munthu anaonesa zintchito zake. Kwacha simagwa lero mawa kugwa ngati mmene akugwera Chikangawa. Chikangawa ato after a month timva kuti kwacha yagwa, after one month kwacha yagwa. Ndalama yathu kumangokhala yopanda mphamvu, kumangokhala yopanda mphamvu. Mwaonatu, ndiye zimene ziyazo zimakhala zakuti munthu nangati muli usogoleri, musayang'ane kuti kodi amachokera kuti, kapena amachokera kumpoto, kapena amachokera chigawo chapakati, kapena ndi mkhristu, kapena ndi Isilamu. Tizingoyang'ana usogoleri wa munthu kuti kodi munthu yakhoza kukwanisa. Tisatenge kuti kapena uyu ndi mwana wa Chihana, kapena uyu ndi mwana wa John Tembo, kapena uyu ndi mwana wa Bakiri. No, yang'anani kuti iyeyo akhoza kukwanisa chani, kapena anayamba wachitapo chani. Ndiye ndi zomwe zimakhala zabwino. Atupele Muluzi tiwaonesa pamene anali mauminista osiyanasiyana, olo ndikusowesa ndi wamtambala yomwe kulephereka, palibe asanabe ndalama ina iliyonse ya mboma. Munthu amene ndiye ndi munthu womwe tu akufunika kumalawi kuja, wosunga malamulo, wolemekeza malamulo, komanso wosamalira chuma cha Amalawi, osati chomangoti lero lino tizomwe achita Achakwera, akumakuberani zindalama zanganingani, zindalama zimenezo akumakugawiraninso ndikumamuombera m'manja. Makamaka anthu amene ali osazindikira, anthu amene ali osaphunzira ndi amene amakonda kutani, kulandira zinthu ngati zimenezo ndikumamuombera m'manja. Koma kwa anthu ophunzira amazaza kuti munthu uyu akusowesa daladala ndalama, kuti muno mdziko muno musowe ndalama ndipo anthu avutike, cholinga chakuti azipita kwa iyeyo azikampasa ndalama, then anthu tizikamuombera m'manja. Umapanga choncho nchifukwa ketu anthu amafuna kuti mupange create job. Anthu aja akakapeza ntchito zimene zazo, ntchito zimene zikathandiza mwa iwo wokha, chifukwa zikhala za everyday. Koma akakupasanire 2000 mudya lero ndi mawa yatha, ndiye kuti muzayipezenso 2000 nthawi ya kampeniso. Ndiye pamene potu ndi pamene ife timabwera kunena kuti muzikhala ndi nzeru pofuna kusankha atsogoleri. Musamayang'ane kuti odi amachokera kumpoto kapena kumwera, kapena ndi Isilamu, kapena ndi Mkhristu. Zimenezo musamayang'ane. Nchifukwa ketu ife timalirira usogoleri wa Bakili Muluzi, chifukwa kuti unali woyanjanisa, unali woyanjanisa zolakwika osalephera, chifukwa ndi anthu. Palibe mtsogoleri yemwe angabwere pa dziko lapansi ndikuzapanga zinthu za 100%, zimene zosatheka. Koma munthu azikhala oyesererako, osati wa worse ngati mmene alili a Mr Chikangawa. Chikangawa atu ndiye worse. Amanena atu mochakuka pa nthawi ya makampeni, koma palibe chimwe chinene chilichonse, mpaka anachita kukulonjezani kuti, "Ndikazangopezeka kuti ndalephera, ndizapanga resign." Lero mmene mpando uja ukukomera bwanji, mmene akuyankhulira, mmene akutumbwira, akuti tu pano sipochoka, panotu mpaka na 2030, panotu sipochoka. Lero mapulani obera akupanga left and right, obera mavoti left and right, obera mavoti. Ndiye ifeyo zimene zizi, ifeyo tizingokuwunikirani, sikuti Atupele Muluzi. Muluzi mutalephera kumuvotera, Atupele Muluzi sangagone ndi njala. Atupele Muluzi tu akungokhala ndi willing yofuna kuwombola Amalawi, mwamvesesa? Peter Mutharika, olo mutalephera kuavotera kuti musayike pa mpando, sikuti tu iwo aja angavutike. Ovutikatu ndife ifeyo, ndiye tizikhala ovutika. Koma ma jealous woto ali ndife. Ma jealous amene tikupanga kuwapangira atsogoleri amene wawa ndifeyotu. Olo muone nthawi imene ataphatikizana ndi Atupele Muluzi ndi Peter Mutharika, kunalitu manong'onong'o, ndiye kuti pamene popo Peter Mutharika yakangowina, ndiye kuti amusiyira udindo Atupele Muluzi. Ma jealous ku sitinawine chifukwa cha ku DPP kuyankhula yankhula zambirimbiri. Mwaona, zimene sizingathandize. Lero ndikumasiya awo achina Chakwerawa mpaka anakapeza mavoti mundirandemo chifukwa cha ma jealous omwewo. Kumaona kuti munthu uyu akangolowa pa u president, ndekuti mwakuti mwakuti zazi. Munthu afuna kuthandiza dziko, inuyo ma jealous to zimene zikuthandizani chani? Ndi ifeyotu timaunikira zinthuzo. Nchifukwa Atupele Muluzi amango Atupele Muluzi sathamangira udindo ngati mmene amapangira ma president ena, ngati mmene amapangira ma olo malemu aja, mmene amaufunikisisa udindo. Atupele Muluzi sapanga zimenezo. Amangoti ikafika nthawi ya makampeni, ndithu amathamanga, amagwira ntchito ya kampeni ngati mmene zimayenera kukhalira, kuti anthu musamuone kuti akupanga kampeni mofoka kapena mwakuti, koma udindo samauthamangira. Amafuna kuti inuyo musankhe nokha, ndipo safuna kukukakamisani, ndipo alibe nazo zokuti azikunyengererani ndi ndalama. Nthawi imene Atupele Muluzi alibe, koma inuyo muziona usogoleri kuti munthu azatipangira chani. Atupele Muluzi amapanga break ujeni story kuti ife tidzachita izi, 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 tidzathandiza anthu osowa, anthu nkhalamba zakhala zikulandira ma salary. Wakhala akuona maiko akunja zomwe zimachitika ndi zimene zimachitikira. Nkhalamba yoyambira 60 umapita uku imalandira salary every month, umalandira salary. Moti ife anthu amene tili moyenda, ife sitingamavutikenso kutumiziranso ndalama makolo athu every month. Tikhoza mango atumizira pamene pakakhala big problem ina yake, ndikuwagulira fertilizer one time kapena kuwagulira chani, koma nala sopo la mchere la chani sangavutike chifukwa kuti azilandira every month. Manifesto ya Atupele zimene, koma zonsezo anthu simmayang'ana, mmafuna anthu abodza. Dziko lathu la Malawi, mmafuna munthu wonama, wobwera ndi bodza lache basi, amene ndi mmamukonda amene. Ndi lero anthu akukuwunikirani kunena kuti na amene atsogoleri amene asala ku Malawi ndi Achihana, kuli Atupele Muluzi, kuli Akabambe, kuli Peter Mutharika basi. Anthu musasange izi, Mr Chikangawa, musasange kagulu kameneka, ndikoononga, kakupha, chifukwa zimenezi zimachitika mbuyomo ana inuyo amma 2000 musanabadwe. Anthu ena afe mwangati ineyo tinazionapo zimenezi. Tinakapasira ife, timakapasira makolo athu, timakapasa zakudya kuchire akubisala. Ife tili ang'onoang'ono, tikuthamanga ku sukulu, tikumavala makabudwe akaki, pamvesesa? M'misonkhano ife a president akamati akuchoka Kamuzu, imene inali one party system, ndikomwe akulowera awawo a Congress wa wina aliyense sangamayankhule, azasowe azapanga, azayika lamulo lalikulu kwambiri lokuti munthu kungoyankhula muja kumpanga hack ngati mmene akuyankhulira masiku ano. Ndi anthu muchenjere, tikamakuwunikirani zinthu musamayang'anenso kuti amene chifukwa chakuti mmagwirizana naye, amene mmapezamo ma benefit. Tinapezapo benefit yachani yokuti olo Atupele Muluzi anayamba watipasapo chani, olo UDF inayamba yatithandizapo chani? Ife timangoona kuti mtsogoleri, komwe kuli utsogoleri wabwino, ndikuti ndikomwe timapita kukasapota meko. Nchifukwa timanena za Atupele Muluzi. Atupele Muluzi anayamba kufuna utsogoleri ali wang'ono, asanapite ku sukulu, mpaka wapita ku sukulu akufunabe kukhala leader until now. Wakatenga ma education ake, wakatenga maphunziro ake. Kungoti vuto kwa iyeyo chuma si vuto iyi. Maonatu, kwa iye vuto chuma si vuto. Inchifukwa pakali pamba iyeyo ndi wamabizinesi, wamkulu wa mabizinesi, mpaka naso ndi vice president wa Africa yonse. Amayendera convoy ameneja akamapita olo maiko akunja kuti akupita kukapanga ma meeting ama business. Nchifukwa pakati apana apanga resign, anaona kuti ah, Amalawi zomwe amazifuna samazidziwa ayi. Ndinawuza mfundo kuti anthu awa sangathandize. Lero wokha wokha akuvutikanso, kumapitanso pa nsewuso, makatani, makapanga ma demo, mwakuti mwakuti, achoke, mwakuti mwakuti, kumanena kuti achina Atupele anakuwuzani kale zimenezozo. Amakusekani tu. Atupele Muluzi akakhala muja amangoseka. Sikuti Atupele Muluzi udindo uja amauthamangira, koma amakhala ndi chisoni poiona Malawi ija ndi ma resources omwe tili nawo ndi zinthu zomwe tili nazo, zokuti kuzipangira nzeru zikhoza kuphula kumene kuja kwa anthu, tikhoza kubweretsa ma factory osiyana siyana, akhoza kupanga ma mine aja, akhoza kupeza ma customer osiyana siyana. Anthu amene muli madziwa za ulimi mukhoza kukhala magulu osiyana siyana. Atupele Muluzi olo ma minister sangayike ma minister ambirimbiri, no. Zime Atupele Muluzi mumutenge kati mmene anachitira Magufuli uja, ofuna kuganizira Malawi. Olo elsiso amene uja muzamumva kuti mukazangomuvotera, muzamumva kuti salary yanga sindikulandira olo a year, one year sindimalandira salary, izigwiri izipangira chitukuko, olo ma minister anga akhala ochepa mwakuti muzamva zimenezozo. Koma kuti vuto ndilakuti anthu Amalawi ndife a jealous, ndife anthu akuti I don't know kuti tinabadwa bwanji Amalawi. Koma ine chomwe ndimachiona ndi kusaphunzira kokha basi, nkomwe ndimaona kuti kumapasa anthu kuti apeze chiganizo chomveka bwino ndi kusaphunzira. Koma anthu ophunzira amapanga chiganizo chawo chabwino. Nchifukwa Atupele Muluzi amapeza mavoti ochepa kwambiri, foti anthu amene amamudziwa ndi anthu ophunzira okhaokha, amene anali ophunzira bwino, amene ali ndi educational mutu, ndi amene amatha kumuvotera Atupele. Koma mbuli zonse, anthu osazindikira, ndi amene samaona ubwino mwa Atupele Muluzi, ndi anthu ochuluka, anthu osaphunzira amene samamuvotera Atupele Muluzi. Zimenezo ndimagwirizana nazo. Ndipo ngati musadzamuvotera Atupele Muluzi, we don't care. Ine sindingadandaule chifukwa kuti timangopereka option yathu. Ine ndimangopereka effort yanga kuti ndikamvotera Atupele Muluzi chifukwa ndimadziwa ubwino womwe uli mwa iyeyo, chifukwa kuti pa zinthu zomwe amaonesa, pa zinthu zomwe amayankhula ndi education yomwe ali nayo mutu mwake, ndi yomwe ine imandipasako picture kuti no, umu muli usogoleri. Ndipo Mulunguso mwa munthu mukakhala kuti muli usogoleri, amati akayankhula zinthu, zinthuzo zimachitika chifukwa chakuti munthumo mutu mwakemo muli usogoleri. Ndipo Amalawi mmatha kuona ndipo mmavomereza, ndipo pakati apa mwavomereza kuti zonse zomwe anayankhula Atupele Muluzi zinapherezera. Ndipo ananena kuti Billy Kaunda anayimba nyimboto, ananena kuti mawu angawa muzawakumbuka. Mwamvetsesa? Ndelero tikuwakumbukira mawu a Honorable Atupele Muluzi zomwe ananena. Ndeno anthu muipange chisankho chanu. Atupele Muluzi amangopita pa podium, amangopita kaya pa wireless, kaya apita kukayankhula ndi Brown Banda uja, akamayankhula pa mtundu wa Malawi paja amawuza kuti Amalawi zili ndiwo kusankha, zili ndiwo osasankha zabwino, koma zili ndiwo kuvutika 5 years ina, zili ndiwo, ndi chisankho chawo. Maonati ife kawiri kawiri amakonda kukusiyirani m'manja mwanu kuti zili ndi inu. Ndipo akayima pa msonkhano amachita kunena kuti sogolo lanu lili m'manja mwanu, ndinuyo amene mukhoza kusankha zinthu zabwino. Koma kuti mumuyese Atupele Muluzi, palibe jealous. Bambo ake anali mtsogoleri, Atupele Muluzi sakhale mtsogoleri, imene ndi mfundo. Ujeni zingokhala za family, imene ndi mfundo. Inu simunaone aneneritu amachokera mbanja limodzi. Aneneri a Mulungu amangochoka banja limodzi onse ndikumakhala magavanaso. Mwamvetsetsa? Kuchoka uyu kubwera uyu, kuchoka uyu kubwera uyu, Isaac yemweyo, kumangoyenda line. Ukakhala kuti banja ndi la ufumu limene lolo kuti muli usogoleri, limangoyenda ndithu. Nchifukwa zinthu olo maufumu amayenda choncho. Koma poti ife kusazindikira ndikomwe kumatipangisa. Ndiye komabe msogolo muno Mulungu akazangoti wapereka mwayi kwa Atupele Muluzi, anthu azayimba zokoma ndipo anthu azanena kuti timachedwa pati, ndipo anthu muzativomereza mawu amene tikukambawa. Ndipo ife sitidzasiya kukamba za Atupele Muluzi, tizikambabe. Anthu onyoza muzinyozabe, muzipereka ma option anu, muzivutikanso 5 years inayo, koma achina Atupele Muluzi azikhala mu level yake yomweyo, chifukwa akungofuna kukuthandizani. Sakufuna kuti kapena akakudyereni ndalama zanu, sakufuna kuti kapena mwakuti, koma akumva chisoni ndi atsogoleri amene amangoona kuti bora azingokhutisa mimba zawo ndikumafuna kumanyengerera anthu ndi ma T-shirt, ndikumanyengerera anthu ndi ndalama. Iye to Atupele Muluzi akuti za ma hand out iye samakhulupirira ngati mmene amapangira bambo ake. Maona, iye zopereka ndalama simuzamuona kawiri kawiri kaya, koma akafuna kuthandiza amatha kutenga kaya ufa, kaya chani, kaya zichani. Nthawi ya corona ija takhala tikuona akupita kukagawa mosiyanasiyana. Amangomva chisoni mwa ngati munthu wokhuzidwa, amatha kupereka zinthu, koma kuti azingokhalira kuti daily ukuwapereka ukuwapereka, no, simuzamuona Atupele Muluzi wachoncho. Tathokoza. Ine ndimukusapota Atupele Muluzi pa fundo imene. Zikomo kwambiri.